Ulendo kudomvera pano ndi Nyasa VoiceBox pamene timabwera ndi mawu anthu osiyanasiyana pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo kuno ku Malawi. Ndiye mawu uno tinabwera ndi audio ya bambo Kalindo amene amakamba za kukonzekera kwa chipani cha Malawi Congress Party chimene chikukonzekera moopsa kwambiri kuti chikapambane pa zisankho za 2025. Ndiye kumasanaku Kalindo anatulutsanso audio ina imene yangotipeza kumene kuno Nyasa VoiceBox imene tifuna noti gawane ndinu imene akunena kuti uchenjezo lipite kwa onse partners amene ali mu Tonse Alliance chifukwa choti monga nakambira mama uja kuti Kalindo akunena kuti chipani cha Malawi Congress Party sichikugona tulo ndipo it is working very hard to prepare itself for the upcoming elections in 2025. Ndiye uchenjezo limapita kwa anthu a DPP azipani zotsutsa koma ulendo uno uchenjezo likupita kwa partners a Tonse Alliance kuti akhala nzeru chifukwa choti chipani cha Malawi Congress Party is not playing games when it comes to preparing for the 2025 elections. They have big plans to succeed. This is politics, so MCP is doing whatever it can to succeed in the upcoming elections, and no political party should be sleeping because MCP is not joking. Ndiye ndikhali modzi kuti Kalindo atibweretsera zotani audio yawo imene ya latest minute yatuluka lero Friday pa 16 inatuluka chakumasanaku kumefewe tangoyipeza kumene ndiye tifuna tikaone nanu kuti Kalindo akuti bwanji mwachizolowezi mukamamvera mudzimvera ndi otseka mutu kapena pachizungu kuti open minded, and we encourage you to make your own conclusions kapena kuti pomapita audio inuyo mwadzipangire nokha chiganizo kuti kodi zimene akunena Kalindozi ndi zinthu zokuti inuyo ngati Malawi amene mmavota mugwirizana nazo kapena mukutsutsana nazo. Ngati mugwirizana nazo mutiuza mu comment section below kuti why do you agree with Kalindo, komanso ngati mukutsutsana nazo mutiuzanso mu comment section mukuti ineyo ndikutsutsana ndi Kalindo zifukwa zanga ndi izi. Koma mwachizolowezi chonde tikhala anthu aulemu tikhale anthu omvetsetsana kuti pano pa Nyasa VoiceBox sitimafuna ndale za usavage, sitimafuna ndale zomalonzanadzana, ndale zomakhabana, timafuna ndale zokuti tidzikambirana ndikupeza consensus kapena kuti ndikubwera pamodzi kuti ngakhale sitimagwirizana koma pali zinthu zina zake zokuti inu ndi ine tikhoza kugwirizana dziko ndikumapita patsogolo. Tiye tikhale modzi pamene timvere mawu a bambo Kalindo amene akukamba za kukonzekera kwa zipani makamaka chipani cha Malawi Congress Party pa ulendo wake opita ku zisankho za 2025. Lero lachisanu limenenso ndi siku limene anzathu achisilamu amapita ku mizikiti yosiyanasiyana kukamuthokoza Allah, kukamuthokoza Yawe. Ena tonse tiyeninso timuthokoze Yawe yemweyo chifukwa chotipasa moyo makamaka lero pa 16 February 2024. Kupanda iyeyo Allah, kupanda iyeyo Yawe, ena ife mwina sitikanazuka ndi moyo. Chomwecho pamene anzathu akupita ku mizikiti yosiyanasiyana kukamuthokoza Mulungu, ifeso tikuyenera kuti timuthokoze chifukwa Mulungu yemweyo ndi amene amatiululira zinsinsi zimene ena apanga pakati pa usiku koma ife sitinakaziziwa, koma chifukwa cha Allah kapena Mulungu ndi amene watipangisa kuti tiziwe zinazi kapena tiziziwa komanso kuti tikhale ndi moyo. Ndikapepese kwambiri audio ya mama wa lero yakhala ngati yakumana ndi mavuto a network motere kuti anthu ena sanathe kulandira audio imeneyi. Paichi ndipemphe wonse amene alandira audio ya the DC ya mama wa lero kuti muthe kuwagawira anzanu kuti zimene zili menemo zinsinsi ndi zokoma zili menemo anzathunso athe nawo kuzimvera. Ine ndine Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri amene samapanga mantha, presidenti wa Malawi first komanso presidenti wa Malawi wonse wosauka, anthu wonse wosauka muno Malawi, presidenti wa anthu wosauka uja amene amangoyima pa chilungamo. Sitipanga mantha ku gulu lathu la Malawi first ndipo tizapitiriza kuyima pa chilungamo chifukwa chilungamo ndiye chimene chimafunika pa dziko. Chilungamo chimamasula.
chenjezo kwanza tuonse amene muli ma partners amu Tonse Alliance. Tikamanena kuti ma partners amu Tonse Alliance, tikunena inu amene muli abwenzirawo wa MCP, tikunena tuzipani zonse, chipani ngati za UTM, zipani ngati za PP, zipani ngati za akhumbo kachali, zipani ngati za mafunde, ndi zipani zonse abwenziranu onse amene ali mu Tonse Alliance. Iwu ndi uthenga umene ukupita kwa inu ngati chenjezo, chifukwa pakati pa usiku pa dzulo kwachitika nkhani zimene inu mwina simukuziwa. Ngati simuziwa mwina muzakhala m'masamba mutamangidwa, chifukwa anzanu a MCP akupanga zinthu zoopsa kwambiri pamene iwo akukonzekera chisankho cha 2025. MCP itatumiza anthu ake kukapanga kafukufuku wa mmene ati azapangire fair ma zisankho izi za 2025, apeza kuti kumene koko iwowo azaphusumuka kwambiri, azagwa, ndipo apeza kuti pa ground palibe chipani chimene chizakhulupirire a MCP kuti azachite nawo partner mu zisankho za 2025. Pachomweche dzulo adali ndi meeting ku MCP headquarters kumene kunabwera mamulumuzana osiyanasiyana, ndipo nkhani zimene zinamanga nthenje kumeneko ndizonena kuti a MCP akufuna chisankho cha 2025 azayime paokha, kusonyeza kuti nkhani ya 50+1 akufuna ayichite abandon. Ndipo ayichita abandon bwanji? A MCP apeza kale munthu ochokera ku chipani china chosusa mu nyumba ya malamulo, amene munthuyo iwo akumukakamira, ndipo munthuyo azachoka ku chipani cha DPP, ndipo azapita ku malamuloko, nyumba ya malamuloyo ndi bill yokuti akasinthe malamulo kapena constitution kuti isinthe kuchokera ku 50+1 kufika ku first past the post. Ndipo akufuna kuti aliyense, tikanena kuti first past the post, ikutanthauza kunena kuti aliyense zipani zonse aliyense azayime payekha. Ndipo first past the post imatanthauza kuti amene ati azapeze mavoti ochulukirapo ndi amene amapambana. Kuteko iyi ndi tactic yawo imene akufuna kugwirisira ntchito chipani cha DPP. Munthuyo ndi wa ku DPP, azapita nyumbamo atampasa ndalama, ndipo iwowo ngati aboma akachita support idea imeneyi yonena kuti tichose 50+1 chifukwa ikubweresa chisokonezo, ndicholinga kuti tibwerereso kumene tikavotera kalero. Iyi ni nkhani imene anthu ena amene samayang'ana patali azaumbere m'manja ndi kuphazi kuzanena kuti nthawi yokuti tiwina ija yakwana, koma simukuziwa zimene zili pasi pa mphika. Kuteko iyi ndi pulani yonena kuti iwowo azabere, ndipo azapanga chotheka kunena kuti biru imene iyi ikatuluka ikakalowa nyumba ya malamulo, anthu awo onse azayichite support, chifukwa aona kuti njira yokhayo imene iwo angachite clearing mboma ndikuzera ku njira imene ya first past the post, kusonyeza kuti MCP posachedwa pompano apanga press conference imene ati aulule yonena kuti iwowo azayima pa chisankho paokha, sazayima ni munthu wina aliyense, chifukwa zonse zokonzekera kuzera kwa munthu amene ochokera ku chipani cha DPP amene ati azatenge biru imene ikupita nayo nyumba ya malamulo kuti akasinthe kunena kuti majaji adalakwisa kuti 50+1 izipangiridwa mavoti kuno ku Malawi. Zonse zokonzekera zakwana, ndipo munthuyo amulembera china chilichonse, ndalama amupasa, ndipo munthuyo nthawi ina iliyonse alowa mu nyumba imene ya malamulo. Ndi chifukwa chake munamva mmene amalangezera speaker uja kunena kuti sikuti angopanga za budget yokha ayi, paliso mabiru ena ndi ena amene ati akambidwe mu nyumba imeneyi. Choncho iwe nzanga amene uli mbale kapena chibwenzi cha MCP,
usamale chifukwa uzatha kumayang'anira kumanena kuti mwina kuti uzayime ndiwe 2025 ziwa kunena kuti nzakoyo anali ndi meeting usiku ndipo ku meeting iso imeneyi akonzako aperekako mayina akulu awiri amene ati azasankhe kapena azakhale running mate wa president wawo. Winayo ni munthu wopemphera, winayo ni munthu wandale. Ndipo anthu amene tatchulira mwino amene muli anzeru mukhoza kuwakayikira kaye mayinawo kapena mwazi wakale mayinawo. Munthu winayo ndi wopemphera wotchuka kwambiri, komanso munthu winayo ndi wandale amene akuchokeraso kulomwe Beroti. Ndipo mayina amenewa ndi amene ayika iwo kuti azakhale ngati ma running mate yawo. Anamuyikaponso wina wachitatu wakumpoto, komano zina limeneli lili pa pending kuti amene yonso azakhale running mate. Koma mayina eni ndi awiri ngakhale kuti ndi atatu. Ndafuna ndikuchenjeze iwe nzanga amene uli bwenzi lache wa MCP kunena kuti ma effort wonse amene mmapanga aja are going to go in water, in drain, chifukwa anzanuwo akukonza mapulani okuti akuchite ni dampu by bringing a bill imene ikasinthe malamulo, ndipo akufuna kuti malamulo aziko akachite kulemba kunena kuti tikufuna first past the post. Ndipo zimenezo zichitika sitting yake imeneyi, ndipo zonse zokonzekera zaenda kale. Nangofuna ndikuuzeni kuti pamene mukupanga za Zibwana zanu, pamene mukupanga mafilimu wanu, pamene mukugula anthu, pamene mukugula ma-activist, pamene mukugula andale anzanu, pamene mukugula ma-CSOs, pamene mukugula anthu a business, chifukwa anthu a business iso pakali pano alandira thumba lawo lochuluka kwambiri kuti agudwe ndi cholinga choti kamu 2025 MCP wina afune asafune akakhale kuti alibe mboma. Iyi ni nkhani yodesa nkhawa kwambiri makamaka kwa amene amafuna kuchita promote democracy, chifukwa andale amavomera zinthu zina dala akakhala pa mavuto. Chifukwa inu ndi ine ndi mboni kuti tayionapo MCP ikumachita kupempha ngakhale mafuta amagalimoto nthawi ya kampeni, penanso misonkhano yawo kumanamizira maliro kuti alephereka chifukwa kuti dera limenelo kwamwalira amfumu kapena kwamwalira membala wawo, chikhalire nicho alibe mafuta. Lero chifukwa chokuti alowa mboma abandalama za nkhani tikunena pano ndalama so sinkhani. Olo magalimoto akumachita kumachita kutapa kutaya. Tikunena pano magalimoto ena akunyamuka, ndiponso ena anyamuka kale chifukwa magalimoto onse amene afika ulendo uno alipo 50. Ndipo anyamata onse amene amatumidwa kuti azipha anthu, azimenya anthu amene amazitenga ngati ni mabouncer akamanyamula zisulo, tikunena pano ali pa Songwe boda kumene apita kukatenga magalimoto. Ndipo magalimoto amene aenda nawo kuchokera ku Songwe siku la lero, ndipo akonza kale malo kuja kumatchedwa kwa Nsundwe, ndi kumene kukafikira magalimoto amene wa magalimoto 50. Mama wauja data yathu inakhangati yasokonekera amene timachita ripoti kuti alipo magalimoto 46, koma iya masienta amenewa alipo 50. Ndipo amenewa agawidwa kwa ma district governors, ma constituency governors, komanso akulu ena amene akujoina zipani. Komanso iyi ndi sipi yoyamba akubweranso magalimoto ena posachedwa pompano amenenso ati akhale 50, amenenso ati agawe kwa anthu muziko muno kuphatikizapo mafumu. Mfumu imene sunayendesepo galimoto nthawi yako yokuti unjoye ndi galimoto ndi inoyo, makamaka inu ma TA, masabu TA, komanso ma group village headman mulandira makobiri wochuluka chifukwa azipereka galimoto 5 million. Galimoto 5 million kuti abale munjoye. Ndipo chaka chino ninakuuzani kale kuti ndi chaka chimene anthu muti muone zimene simunazione, chifukwa kukhala kudya ndalama, kukhala kulandira chimanga, kukhala kulandira mipunga. Njinga za moto zina zinabwera kale, njinga za kapalasa zinabwera kale. Chaka chino kukhala chapwa cha gondola. Ndiye ndafuna ndikuuze iwe nzanga
amene umakakamira mu Tonse Alliance tikamakuwuzani kuti inu tatulukani mmenemo muwasiye anzanu ndi mmanamizana kuti zikukhala ngati afuna atisire. MCP iyo amene ajani yakatakwe ndi amene ajani amambala zimakhuluku mamafiya ali kumeneko akukutakatani Bridging Foundation zonse zokhuzana ndi fertilizer ukagula ku bushare zonse ukagula ku pharmacy akatakwe yaje ali mujamachada mu MCP ndiye iwe zanga amene ukuona ngati chibwenzi chanu chikupitirira ukumachedwa kumaona ngati uzasala nacho chinthucho ungopusisidwa meeting inali zulo ndipo aliyense otuluka ku meeting kumene kumapasidwa 500,000 anthu akutakata anthu akukweta anthu akukhala ndi ndalama ine inaso meeting iso ina ya mazulo iliko ya ma CSOs chifukwa akufuna kuti mmene tatulukira kuti akufuna apangise press conference nderero akufuna asintheso chuni abwere ndi programu ya ku Israeli yonama kuti akufuna apereke ma policies Kalindo bwana upya kwambiri.